questo è più a prove, ma alternative se ti come si dice a fatto poi mi cantava il dore sitta ja kuna me ei ole keegi väga tugevad jooksjad, siis ei jõua 4 tundi joosta ja tuleb midagi muud ka proovida. Vana hea jooks. En iga aastal minu meelest võidu majja toonud, ja ei ole nagu kunagi ätta jäänud sellega. See on visu. Sest talv on. Talv on hetkes suuskadega. Ja vaadake, mis see talv praegu on. Siuke lumi on maast praegu. Me loodame püüda seda õrna vahel, et kui jooksjad on kiiremad raskel maastikul, ratturid on kiiremad tänavatel, siis me loodame, et suusk on kiirem. Seal täpselt kahe vahepeal just täna on sellised olud. Come on.
Duncan.ee võistkond, palju õnne Adidas Winter Extreme'i võitmise puhul. Vaadates, kes on nagu võistkonna liikmed, siis meil ei olnudki nagu teist varianti, et ma korrale rattaga varasemalt proovinud ja see ei ole nagu see, mida sealt võiks nagu loota. Et kuna lund on ikkagi niivõrd palju, siis meil oli kindel valik, et jooksuga. Kas hommikul stardijoonel lähes neid paksude kummidega jalgrattaid, kas see tekitas ka mingisuguseid hirmumõtteid? Ei, ma vist ei tulnud niimoodi selle mõttega, et pigem oli see väljakutse endale, mitte nii palju teistega võistelda, aga kokkuvõttes kukkus hästi välja. Okay. Kas rajapeal oli teil ka mingit infot, et kuidas teil läheb või mis konkurentid teevad või tegite lihtsalt oma võistlust? No seda infot siin saime võib-olla ise välja lugeda, kui mis me oma ette naljatasime, et kui ikkagi kaamerega automees sõidab kõrval, siis järelikult liider filmib. No. Me teadsime ühte väga tugevat juksuvõistkonda ja kui me neid nägime umbes poolelist tunni järel ainult või minut või paar ees, siis me arvasime, et kas neil on midagi väga valesti läinud või on meil hästi. Püüdsime hoida positiivseid mõtteid. Meil tuli tegelikult päris palju ära ette planeeringust tänu sellel, et see oli nii raske. Aga nagu näha, siis ilmselt tuli teistel ka. Mis oli eriti hea, oli tegelikult see, et erinevad planeeringud sattusid üsnagi sarnaste tulemuste, lõptulemusteks. Ma ei kujutaks ise ette, et ma suudaksin siin midagi rattaga teha. Ma oleks kindlasti saanud poole vähem punkteid. Aga olgu, tänud ja veel kord õnne ja kohtumiseni! Aitäh!